I'm gonna take a little walk on the bus, I'm gonna lose some drum and get me some gas, I'm gonna get me some action, oh crazy driving in the fast lane. Alla voglia che io ho una tupetta per baciare, che non faccia come quel sogno sospirare, che mi stringa forte sul tuo cuore innamorata, sì. Oh mamma mia, ci vuoi la fidanzata.